an seo leis an t-ainm an Iolaire. Mar iolaire, eagle. Seadh, seadh, seadh gu dearbh, ach tha stòiridh agam dhuibh. Innis dhuinn an sgeul. Uill, o chionn 100 bliadhna air ais, bha seòladairean a' tighinn dhachaigh à Leòdhas às dèidh a' chogaidh mhòir. 'S e each-chànain a bh' ann, is bha iad air bòrd an Iolaire, a' dèanamh air Steòrnabhagh anns a' Chaol. Bha feadhainn air a bhith sa chogadh fad 4 bliadhna, is bha iad air bhioran gus am biodh còmhla ris na coimhearsnach aca a-rithist airson na bliadhna. Dè tha thu a' dèanamh an sin, Anna? Dìreach dealbh airson Seòras nuair a thill e dhachaigh. Tha sin a' coimhead snog. Ò, halò, a Mhòrag. Bha dùil agam gum biodh tu fada. Tha bonnach agam an seo dhuibh. Ò, cho math 's a bhios i. Bidh i a' coimhead ris na Calum fhaicinn. Ò, tha, 's iad fhèin as fheàrr air a bhith nan càirdean bho bha iad beag bìodach. Seòras, beag bìodach? Ò, na dh'inns mi dhuibh gun d' fhuair an Calum agamsa bonn. Dh'inns. Cha chreid mi nach robh an Seòras againne còmhla ris. Agus tha e a' dol a dh'fhaighinn pìos talamh mòr ri taobh a mhamaidh. Bidh sin math. That will be a nasty trip for Calum when he finds out. Dè bha siud? Chan eil mi a' tuigsinn a' Bheurla. Ò, dìreach gillean san gaol leis an Calum againne. Ò, tha mi a' creidsinn sin, cò nach biodh. Am faod mi a bhruidhinn an-dràsta gus am bi Dadaidh agus Seòras a' tighinn air ais? Uill, a ghràidh, chan eil fhios againn cuin a bhios am bàta a' tighinn a-steach gu Steòrnabhagh. Faodaidh tu a chur air do chois gu meadhan-oidhche, airson am bliadhna ùr a chur oirnne. Ò, seall, chan eil sin fada às. Ò, chan eil idir. Dè mu dheidhinn beagan ceòl is dannsa? Thuirt Seòras gu bheil feusag air a-nis. Ach bidh feusag nas fhaide air an Calum agamsa ge-tà. Cha robh do bhràthair ach 16 nuair a dh'fhalbh e dhan chogadh. Saoil an aithnich mi fhìn e. Taing do shealbh gu bheil iad uile a' tighinn dhachaigh slàn is sàbhailte. Fàilte gu fearann air balaich an iasgaich, ag iomradh san tàrann 's a' gearradh a bheathaidh. Coma leam leabaidh no cadal no biadh, gum faigh mi mo lìon an-àirde. Calum! Ò, Calum! Cho math 's a tha e d' fhaicinn beò is sàbhailte. Thu fhèin cuideachd, a bhalaich. Is sinne a bhios taingeil a' tilleadh dhachaigh, 's a bhith an taca-teine le bonnach Mamaidh. Tha mi duilich, ach chan eil mi gad aithneachadh. Èist, a bhalaich. Dè? Mise a th' ann a' cluich. Do nàbaidh. Seòras! Och, gu sealladh orm, cha robh mi gad aithneachadh leis an fheusag sin. Tha mi dìreach an dòchas gur gun aithnich mo theaghlach mi. Tha mi a' cluinntinn gu bheil Anna a' fàs mòr. Aidh, sin. Ò, thug mi seo dhachaigh. Ò, is Mamaidh a bhios toilichte Calum agamsa fhaicinn. Na tòisich thusa. Sin sibh. Ò, sin sibh, Iain. Cha mhòr nach eil Eilean Leòdhais fhèin air bòrd an seo. Chan fhaighinn-sa cadal ann. Chan fhaigh no mise, sgìth 's gu bheil mi. Tiugainn airson smoke, tha sinn gus a bhith a-staigh. Tha mi a' faicinn solas Steòrnabhaigh. Nach e a' dol faisg orra? Tha sinn gus a bhith a-staigh. Tha sinn gus a bhith a-staigh. Tha sinn gus a bhith a-staigh. Na tèid an dòigh sin. Ò, seall. Seall cho snog 's a tha i. Bha mi ag iarraidh dol a-mach seo. Fhuair Seòras gun fhaigheadh e fear dhomh. Càit a bheil Dadaidh agus Seòras? Anna, Anna, càit a bheil thu? Thill an seo. Tha mi a' tighinn, Granny. Tog dhachaigh, Mamaidh. Ò, seall air seo. Tha mi mar Dadaidh a-nis. Thoir seo dhomh. An e ainm a tha sin? Dè? Seòras? Seòras. Seòras! Tha Calum beò, tha Calum beò! R&R, Murchadh MacLeòid, 21, Cladh Bhragail. R&R, Calum MacLeòid, 31, Cladh Cholstair. R&R, Dòmhnall MacLeòid, a bhràthair, Cladh Cholstair. Signal Boy, David MacDonald, 17, from Aberdeen, buried in Sandwick, Steòrnabhagh. R&R, Coinneach MacIlleMhaoil, 41, à Rùpaist. Cha d' fhuair iad lorg orm. R&R, Dòmhnall Iain an t-Saighdeir, 20, Cladh Cholstair. R&R, Aonghas Moireasdan, 20, Cladh Bharabhais. R&R, Tormod MacAoidh, 18, às an Tobh, cha d' fhuair iad lorg orm. Frederick Charles McCarthy, 34, from West Hampton. Drowned but never found. Chaidh balach seiseadair a bhàthadh. Halò, Iain. Ò, halò, a Dhòmhnaill. Math d' fhaicinn. Dè mar a tha thu? Mar a h-uile duine againn, taingeil gu bheil sinn beò. Ach tha faireachdainn cinnteach gu bheil sinn beò aig a' cheart àm. Ged a tha cola-deug air a dhol seachad, cha do chaidil mise oidhche fhathast. Is chuala mise gu bheil an Navy a' feuchainn ris an Islaidh a reic. Dè? Chan urrainn dhaibh. Smaoinich. Ach tha do làrach math fhathast. 'S dòcha gu bheil e fhathast, 's dòcha gu bheil e fhathast air bòrd. Thachair a h-uile càil cho luath. Cha robh càil a dh'fhios agam càit an robh sinn. Dh'aithnich mise gur e biast an t-saoghail a bh' ann, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn uile sàbhailte. Cha robh sinn ach 6 meatair bho thìr. Ach 's e an dorchadas, 's e an dorchadas. Bha mise a' smaoineachadh gun mine a bh' ann. Bha mise air na staidhre a' feuchainn ri cumail blàth. 'S cha robh càil a dh'fhios agam mu dad gus an deach i a chliathaich. Dh'fhalbh sinn mar bhalaich air deigh. Leum mi dhan mhuir, 's e an dorchadas, 's e an dorchadas. Bha na tonnan cho mòr is gun sàbhaladh. Thuirt Aonghas rium mo chòta a chur dhìom ach bha leisg orm sin a dhèanamh oir bha mi dìreach air a cheannach ann an Lunnainn. Saoil dè tha ceàrr? Tha feadhainn ag ràdh gun robh smùid air an sgiobair. Uill, chan fhaca mise duine le còta a' dol a-mach. Cha robh fiù 's orders ann, ach bha na daoine air an son fhèin. Am faca duine oifigear sam bith? Chan fhaca. Chunnaic mise a' chaiptean. Chaidh mi suas chun an drochaid. Is bha dà lifebelt aige ri thaobh. Dh'iarr mi airson aon dhiubh ach thuirt e rium, "Don't dare to touch any of them." Is bha revolver aige mar sin na làimh. Uill, 's dòcha gun do bhuail e a cheann, 's gun robh e a' smaointinn gur e Kaiser a bh' ann. 'S math gu bheil adhbhar-gàire agaibh. Sgaoilidh aodach ar gàire. Bhiogais bhàn is lèine gheal. Crios gorm leathann, còrd geal caol. Bha mi air cladhach ri taobh. Bonaid chruinn air mo cheann. Bonaid m' athar. Deise gorm na stiallan, mar reub iad bho chorp mi. Nuair a fhuair iad e, fuar, bàthte air an tràigh. Air pasgadh le làmhan gràidh is cridhe briste, mar deise rìgh a' dol gu banais. Agus sin mar a thachair e air Oidhche Challainn ann an 1918. Sin uabhasach. Ach bha i ag ionnsachadh dhachaigh. Còrr is 200 air am bàthadh. Sin an aon oidhche. Dè bha air tachairt? Carson a chaidh iad air biast an tuinn? Chan eil fios againn. An deach duine dhan phrìosan airson seo? Cha deach. Chuala mi den quarry ach chan fhaodadh muinntir Steòrnabhaigh a leughadh airson 50 bliadhna às dèidh làimh. Chan eil sin fèar. Chan eil! Deiseil airson dealbh an fhir lèir a dhèanamh a-nis? Tha! Ò, agus seo an dealbh a rinn mo sheanmhair air a bhràthair aice, Seòras. Deise gorm na stiallan, mar reub iad bho chorp i. Nuair a fhuair iad e, fuar,